portoricain, bien intégré, quasiment new-yorkais. Dans mon bulletin tout de verre et d'acier, je prends mon job, un rail de coke, un café. Petite fille afghane, de l'autre côté de la terre, jamais entendu parler de Manhattan. Mon quotidien c'est la misère et la guerre. Deux étrangers au bout du monde, si différents. Deux inconnus, deux anonymes, mais pourtant pulvérisés sur l'autel de la violence éternelle. À 747, c'est explosé dans mes fenêtres. Mon ciel si bleu est devenu orage. Lorsque wow. Dieu de la mer, Poséidon, j'ai quitté mes dérives et vive danseuse des abysses. Et je viens regarder flammes, les flocons noirs, ce qui fut froid. Foibos et moi, nous avons pris des pierres et bâti de nos mains les murs de cette ville. Autrefois, depuis, je n'ai jamais cessé de l'aimer. Il n'en restera rien. Dans les bois sacrés, plus de prêtres, sauf morts. Nos temples saignent, les Grecs ont tous saccagé. Dieu! Où est le Dieu, mon frère? Sur les marches de ton hôtel, ils ont égorgé Priam. Ils ont pourtant leur butin, l'or et les bijoux de la Phrygie. Ils reverront leurs femmes et leurs enfants, ces Grecs, acharnés à détruire Marie. 10 fois la saison des semailles est revenue, et ils restaient là, hérissants, obstinés à ne pas lever le siège. Eh bien, c'est fini à présent! Leurs vaisseaux sont prêts. On attend le vent. Ce n'est pas le courage qui a gagné, mais la ruse! Les Troyens sont morts! Tous! Voici les Troyennes. Les unes seront le lot des chefs. On tirera les autres au sort. Cette femme, à plat ventre, c'est la pauvre reine. Elle pleure son mari. Et ses fils, et c'est moi qui suis vaincu, qui déclamera mon cul, qui me rendra les honneurs sur cette terre brûlée. La femme de mon frère, Hera, déesse d'Argos, et Pallas Athéna, ma nièce, déesse de l'Attique, se sont unies pour perdre mes affligés. Elles m'ont fait tard.
Adieu, rempart. Créneau, Bondonjon, Touron, Hélice, Morlaix. Adieu. Thank you.
comme mienne. Ray! Je devais l'épouse d'un roi. Je lui ai donné les plus beaux fils. Et la lance grecque lui les a pris. Un par un. Mon mari, mon roi, j'étais là quand ils l'ont égorgé sur les marches de l'hôtel. J'ai vu sa gorge ouverte et le sang qui giclait. En Europe, sous de mauvais maîtres, au Marat, voile gonflé de gloire qui claquait au soleil. Le vent tombe, tu t'effondres. Tu n'étais que du vent. Qu'elle appartient au Dieu Soleil et à lui seul.
que le dieu aux cheveux d'or exige qu'elle reste vierge. Justement, ce qui attire en elle le roi des Grecs, c'est sa virginité sacrée de prophétesse. Jette les clés du temple, pauvre enfant! Arrache les sortes bandelettes! Couvre tes cheveux de poussière! Eh bien quoi? Partager la couche d'un grand roi, ce n'est pas si mal après tout. Et Polyxène, ou la Drise, où est-elle? Elle sert Achille. Achille est mort! Elle le sait. Étrange coutume des Grecs. Mon enfant, t'ai-je mise au monde pour te mettre au service d'une tombe? Elle a trouvé la paix. Elle vit? Est-ce qu'elle voit le ciel et les étoiles? Réponds! Que d'embarras, tu n'as pas l'air fière! Nous l'avons. Mise à l'abri. À l'abri de quoi? De tous les maux! Andromaque. Bien, n'est-ce pas? La femme d'Hector, c'est une part de choix. On l'adjuge au fils d'Achille. Et moi? Moi, cassé par l'âge? Qui peut vouloir de moi? À quoi puis-je servir? Ulysse. Sera esclave, non, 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 non. Non, pas lui. Pas lui. Je crache sur ce chien, sur ce monde, à l'homme double, qui sème la haine et la discorde partout où il y a l'amitié. Non, pas Ulysse. Pas Ulysse. Et toi, Yann, je reste sur notre reine la plus malheureuse. C'est mort. Et nous, qu'allons-nous devenir? Je n'en sais rien du tout. Ce n'est pas mon affaire. Le fretin, on va le tirer au sort. Les Grecs ont la victoire, la paix. Vaincue, brûlante, humiliée. La meilleure part est à Troie. Dans cette plaine, nos ennemis sont morts par milliers. Était-ce pour défendre leurs frontières ou les remparts de leur cité? Non. Ils sont morts pour rien. À l'étranger. Sans revoir leurs enfants et leurs pères. Ces vieux lâches qui n'ont pas su les empêcher de partir. Pas de tambour pour les Grecs! Détestés peut-être, elles feront leurs enfants. Fière expédition! Et pour faire la chasse à une seule infidèle, ils ont abandonné la femme pendant 10 ans. Et l'adultère s'est installé dans toutes les maisons de Grèce. C'est ce que vous appelez, je crois, gagner la guerre. Nous, nous l'avons perdu, mais je n'en ai pas besoin. Il n'est pas temps de nos morts qui nous soient tombés sur notre sol en défendant notre vie. Tant qu'ils ont vécu chaque fois après les durs combats du jour, ils revenaient parmi nous. Ils sont ensevelis ici même, tous, avec tous les honneurs dans la terre de leurs ancêtres. Leur famille et le deuil, et Troie tout entière les pleurait. Gloire aux défenseurs, mais les autres, les conquérants, ceux qui font une sale guerre et qui en meurent, leur mort est encore plus bête que leur vie. Des mots? Rien! D'or! Calme-moi! Allez chercher Castor! Non! Non! Agamemnon la réclame sur l'heure. Qu'est-ce que c'est? Vite! Allez voir si les Troyennes n'étaient pas de se faire brûler vite! Je comprends qu'un cœur libre n'accepte pas facilement le malheur. Mais je ne veux pas de suicide. Compris? Et surtout pas de torche vivante! Ce serait trop commode pour elle et c'est moi qui aurai les ennuis. Il n'y a pas d'incendie! C'est Cassandre, la pomme! Flamme! Flamme légère! Lève-toi, vive et sacré! Dresse ta terre-toi sous le ciel noir! Danse autour de ma torche! Monte!
souffle dans les airs. Humaine, et moi, vierge du soleil, future épouse d'un grand roi, moi les dieux, bénissez-moi. Mère, le cortège, qu'est-ce qu'il y a? Qui pleures-tu? Ah oui, mon père et mes frères. Trop tard, je me marie. Joie, joie, larmes de joie. Hymen, Mélée, grec, trône, reine de la nuit, en flamme des étoiles, que de torches, tout brûle. Je suis éblouie, tant mieux, car il faut mille soleils pour m'éclairer lorsque j'entrerai, vierge sacrée, dans le lit d'un ennemi. Saute ma flamme plus haut jusqu'au ciel. Eva, Néloé, entre dans la danse. Allons, en mesure, danse pour me plaire. Troyenne, où sont vos robes de fête? Il faut crier de joie. Loup, loup, chantez avec moi. Reine, loup, retiens la reine, ou elle va bondir tout droit dans le lit d'un grec. L'enfant, elle délire. Le malheur lui a pas rendu la raison. Écoute, mère, elle me croit folle. Mais il faut te réjouir de mes noces royales, car notre grande nuptiale sera son lit de mort. Hélène a fait tuer les Grecs par milliers devant nos remparts. Et moi, je leur ferai plus de mal encore. Cassandre sera leur fléau. Il va crever, le roi des rois. À cause de moi, sa maison va crouler. Je ruinerai sa race comme il a ruiné la nôtre. Cesse de pleurer. Il est venu le temps de rire. De rire aux éclats. Je t'annonce que mon père et mes frères seront vengés. Par toi? Par moi. Ma fille, ton esclave sans force, comment pourras-tu? La hache? Là, en plein crâne. Ce n'est pas moi qui la tiendrai, mais je t'assure qu'il va saigner, le roi des rois. Ouh, comme il va saigner! Moi, on me coupera le cou. Hymen, Hyménée. Longtemps après, le fils tuera sa mère et s'enfuira. Les chiennes à ses trousses. Fini les Atrides. On n'en parlera plus jamais. Cassandre, tais-toi. Tais-toi, tu nous fais honte. Et ta mère a honte de toi. Pas devant les Grecs, Cassandre. Pas devant nos vainqueurs. Mais Troyenne, levez la tête. Et soyez fiers. Laissez-moi le soin de venger vos hommes. Mes noces perdront leur bourreau. Je voudrais te croire, Cassandre. Je t'envie ce rire de folle, ces airs de défi. Mais regarde-toi, regarde-nous. Tu cries, tu chantes, mais ce ne sont que des mots. Des mots qui lui coûteraient cher. Si elle avait toute sa raison. Allons, belle fiancée. Non. Viens. Laissez-la. C'est non. Laissez-la. C'est pas bon. Je viendrai te chercher, dès qu'Ulysse m'en donnera l'ordre. Tu auras une bonne place. Tu seras domestique auprès de Pénélope. C'est une dame bien honnête. Domestique? Je m'en vacarme si c'est toi. Toi, valet de cour, en tutant et servile. Sais-tu de quoi tu parles? Ma mère ne t'aura pas à l'étage. Apollon m'a dit qu'elle mourra ici. Tu vas voir ça. Un suicide, mais... Viens parler de suicide. Et comment veux-tu? Comment? Ah, comment? Je le sais, mais je ne te le dirai pas. Quant au sage Ulysse, à la langue subtile, le pauvre homme ne sait pas ce qu'il attend. 10 ans! 10 ans, pareil à ce que nous venons de vivre! Plein de boue, plein de sang! Avant qu'il retrouve Ithac. Oh, le goustavé des naufrages! Comme il va savourer! Comme il va souffrir! Et plus d'une fois, je vous le jure, Troyenne, il vous enviera vos malheurs! Pourquoi parler d'Ulysse? Qu'ai-je à faire de lui? Qu'attends-tu? J'ai hâte de m'unir à mon fiancé, pour le meilleur et pour le pire. Non, pour le pire, toujours. Hymen, Hyménée, notre mariage sera l'enfer. Je suis la mort, où dois-je embarquer? Mettez en papier noir ma vaisseau qui m'emporte. Mère. Adieu. Tu vas bientôt mourir. Sois calme. Frère, couché sous la terre, père, qui me donna la lumière, je viens, j'arriverai, victorieuse, à la tête du cortège damné des Atrides qui vous ont tué et qui vous ont égorgé. Non, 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 non.
Égorgé sur une tombe, comme une chèvre, comme un
moi l'espoir. Mais quelle rage de vivre! Tu sais bien que tu as tout perdu, tes fils sont morts. Ton ventre est trop vieux pour en enfanter d'autres. La mort, c'est le vide, oui. Le vide. Le calme éternel. Écoute, Polyxène n'est jamais née. Morte, elle ignore tout. Le silence et le bruit. La lumière et la nuit. Le bonheur et le malheur. Moi, je souffre et je le sais. Je m'étais tenue à tenir parfaitement mon rôle de femme et de mère. Nous autres, quoi que nous fassions, si l'on nous rencontre hors de nos maisons, nous prêtons à médire. À cause de cela, je n'ai jamais quitté la mienne. Jamais les murs n'y ont résonné de vain quelques tâches féminins. Je savais offrir à mon Hector des yeux calmes, une présence silencieuse. Quand il le fallait, j'avais appris à lui résister. Et quand il le fallait, je savais me laisser vaincre. Vois-tu, vieille reine, je ne souhaitais que son bonheur, mais pour moi que le renom d'une épouse parfaite. Hélas, l'assassin d'Hector laisse un fils, Néoptolène, qui m'a réclamé pour son lit. Je ne veux pas que le visage de l'être aimé s'efface de ma mémoire. Ils disent qu'une seule nuit de plaisir suffit à mater une femme. Faudra-t-il que je me méprise ? Hector ! Je t'aimais ! Je t'aime ! Je n'ai connu d'autre homme que toi. J'aimais ta force, ton courage, ta sagesse. J'aimais tes mains sur mon corps. Empêche-moi de gémir sur d'autres mains. Hector est mort. Tes pleurs ne feront pas revenir à ces mêmes vertus qu'il aimait et dont tu es si fière. Tâche de plaire à ton nouveau mari. Mais c'est toi, toi la mère d'Hector, qui me donne ces conseils d'entremetteuse. Et le pour ton fils, dernier prince de Troie, dernier représentant de sa race. Un jour, par lui, par un de ses enfants, cette ville renaisse de ses cendres et qu'elle nous venge. Qu'y a-t-il ? Ne me hais pas. Quoi ? Je ne suis qu'un messager. Je viens te délivrer, à regret, les nouvelles décisions de mes maîtres. Mais sois clair, on dirait que tu as peur de parler. Ton fils. On ne sait pas. D'une certaine façon, oui. Nous n'aurons pas le même maître. Il n'aura pas de maître du tout. Vous l'abandonnez ici? Je voudrais te ménager. Je n'ai que faire de tes pudeurs. Finis ton travail, valet. Ils vont le tuer! Non! C'est Ulysse. Il a dit devant l'assemblée des Grecs. Si nous laissons la vie au prince héritier de Troie, au fils du puissant Hector, nous allons au-devant de grands embarras. L'assemblée lui a donné raison. Ne le serre pas si fort, donne-le. Allons-y ! Que peux-tu faire ? Ta ville et ton mari ont disparu de la terre ! Tu es en notre pouvoir. Faudra-t-il te l'arracher? Incline-toi devant les hommes. Sois digne dans le malheur. Que faut-il faire, grand Dieu, pour que tu nous laisses prendre cet enfant? Écoute. N'attire pas sur toi l'œil. Si tu irrites les militaires, on laissera son cadavre au vautour. Si tu files doux, on te permettra peut-être de l'enterrer. Vas-y!
Tu vas mourir. Sais-tu pourquoi? Ton père était trop grand. Ses vertus sont en cause de ta mort. On m'a menti l'autre année. On m'a dit que je portais dans mon ventre futur roi de l'Asie. Je n'ai accouché que d'une pauvre petite victime. J'ai offert aux Grecs un martyr. Ils vont te prendre du haut des remparts et te jeter la tête la première.
les dieux nous ont abandonnés. Qu'il fait beau! Je jouis! Ô soleil, éclair de tous tes feux, ce jour béni! Elle est là, dans cette baraque, captive et mêlée aux Troyennes. La fidèle! Je vais la reprendre. Et comme elle va payer! Enfin! Il faut vous dire que je suis le roi Ménélas, bien connu pour son infortune. Il y a de mauvaises langues chez nous pour prétendre que j'ai déchaîné tout ce carnage à cause de ma femme! Permettez-moi. J'ai mobilisé l'armée grecque pour tirer vengeance d'un homme de Paris! Cette ordure que j'ai reçue dans mon palais et qui, pour me remercier, a pris le linge avec mon épouse. Celui-là. Grâce au Dieu, il a subi sa peine. Et ça, lui aussi, je l'ai châtié. Comme ça. Son nom me reste dans la gorge. Je n'ai pu le prononcer pendant 10 ans. L'armée me laisse le choix. Ou bien je la tue sur le champ, à Troie, puisqu'elle a choisi d'être troyenne. Ou je la ramène à Sparte. J'ai choisi de la ramener avec moi. Pour la garder en mon pouvoir. Non. Pour non, quelques non, temps encore. Non. Allez la chercher et qu'on la traîne par ses cheveux, infâme, souillée de caresses. Si beau. Et vous la jeterez ici, à mes pieds. Et vous hissez les voiles et nous attendrons le mort. Enfin. Qui es-tu? C'est Écube, la reine de Troie. Je te reconnais. Tu veux châtier Hélène, n'est-ce pas? Oui, je le veux. Tu veux la tuer, je t'ai bien entendu? Oui. Oui. Alors je dis que Dieu, c'est juste. Tu fais bien. Mais ne la regarde pas. Je la regarderai. Il y a au moins 10 ans que je ne l'ai pas vue. Elle a dû vieillir, la fière Hélène. Elle n'a pas vieilli, et tu le sais bien. Ces femmes-là vieillissent ça, et d'un seul coup. Pour ses beaux yeux de mort. Les hommes n'ont pas fini de s'entretuer. Il est vil de brûler! Tu la regardes, si ton désir est mort, elle va le faire renaître. Mais hélas, elle va te reprendre! Amenez-la! Sais-tu que ce serait un crime de me tuer ?
crois que je suis ton ennemi. Non, toi, tu es le mien. Hélas, je suis bien loin de te haïr. Si tu savais. Je devine les accusations qu'on a portées contre moi. Et je veux y répondre. Toi, sois un homme. Écoute. Et réponds. Tu es une coupable. Eh bien, prends la vieille. La cause première de tout ce gâchis, c'est elle. Paris s'est sorti de son ventre. Les dieux avaient prévu que ce ruffian serait fauteur de guerre. Ils lui ont commandé de le tuer. L'a-t-elle fait? Non. Tout vient de là. C'est la fatalité, vois-tu. Donc à 20 ans, Paris se monte sur Lina. Il rencontre trois déesses. Pallas Athéna, Héra, Cypris. Elles le prennent pour arbitre. Laquelle de toutes trois est la plus belle? Sais-tu ce que Pallas Athéna lui offrait pour acheter son jugement? La Grèce, tout simplement! Avec son soutien, il aurait conquis en un tournement. Et Héra, si je gagne, tu auras l'Asie tout entière et les confins de l'Europe. Cypris, en cas de victoire, n'a rien promis. Sauf moi. Elle m'a décrite. Elle a gagné. Quelle chance pour vous! Si je choisis l'une des deux autres déesses, une armée troyenne ravagerait la Grèce! Sans ce corps que tu as fait brutaliser par tes hommes, vous seriez sous le joug d'un Asiatique! Vous devriez me couronner de lauriers! Grâce à moi, trois ne vous gênera plus, la coupe de l'Asie vous est ouverte! Et votre bonheur? Votre bonheur a fait mon malheur! La victime dans cette affaire, c'est moi. Cypris, ma maguignonnée, empotée, beauté, ma gloire. Tu es devenue ma honte. Où es-tu partie, femme indigne? Et c'est toi qui es parti, mon chéri, au le plus inconscient des maris. Tu as quitté Sparte pour la Crète en me laissant seule en tête à tête avec ton honte, ce maudit. Tu pouvais résister tout de même. Moi, simple mortel, résister à la déesse Aphrodite. En serais-tu capable, toi? Tiens, peux-tu la punir de ce qu'elle m'a fait? Tu serais plus fort que le roi des dieux. Car Zeus est son esclave, comme tout le monde. Moi, je suis partie. C'est une question que je me suis souvent posée. Et la réponse est toujours la même. Je ne sais pas. C'est une autre qui est partie. C'était moi et ce n'était pas moi. Aphrodite était cachée dans ton palais. Elle m'a tout simplement emportée, mais j'ai tout fait pour te rejoindre. La nuit, je montais jusqu'au rempart et j'attachais des cordes au créneau. Je voulais me laisser glisser jusqu'à toi, jusqu'aux tombes grecques. Les sentinelles en témoigneront. Car hélas, on m'a toujours reprise. Voilà ma triste histoire. Je suis la proie du destin. Enlevée, mariée de force à un homme détesté, retenue contre mon gré dans une ville étrangère. J'ai sauvé ma patrie au prix de mon honneur. Et l'on m'y attend pour me lapider. Haïdée grecque, détestée des Troyens, je suis seule au monde. Personne ne me comprend.
commandé à trois par ordre supérieur. Si tu ne me rétablis pas dans mes prérogatives, dans notre couche et sur ton trône, j'insulterai les dieux follement. Les dieux, ils ont bon dos. Courage, reine. Cette femme est dangereuse. Elle agit mal et parle trop bien. Détruis l'effet de ses beaux discours. Tu vas nous faire croire que les déesses sont des filles folles de leur corps, comme toi. Elles sont prêtes à vendre leur phylsinx pour corrompre un jury de beauté. Elles s'amusaient, voyons. Tu veux savoir le vrai, moi, Ménélas. Paris était beau. Merveilleusement beau. Et entrée chez toi, elle a vu l'or rutilé sur ses habits de prince asiatique. Alors elle s'est affolée. Le corps moite de convoitise et l'âme obsédée de calcul. As-tu seulement versé une larme quand tu voyais les tiens tomber devant nos murs? Opportuniste, il aurait fallu quitter le palais de Paris où tu te pavanais avec orgueil. Tu voulais sentir sur toi tout le regard brûlant de nos hommes. La cour entière du roi Priam. Regardez-moi cette robe, ses parures, ses phares. Lui t'a sorti tous tes atouts pour plaire à ton mari. Telle farineuse, peinte et sale. T'es un crachat! Ordure, t'aurais dû te traîner à ses pieds, en guenille, les cheveux ras. Ménélas, tant que tu n'auras pas exécuté, il n'y aura pas de victoire pour les Grecs. Et pour tous les autres, ton acte aura force de loi. La mort pour la femme adultère. Si tu hésites, tes ancêtres te maudiront. Et la Grèce te reprochera ta folie. Sois fort, sois noble. Punis-la, oui. Punis-la. Nous sommes d'accord. Elle a quitté mon palais de son plein gré. Aphrodite n'y est pour rien dans cette histoire. Tu mourras. Tout de suite, pour apprendre à ne plus me déshonorer. Oh, je t'en supplie, mon époux, mon amour, mon roi, Ménélas. Je ne t'ai rien fait. Si bien sûr je t'ai fait du mal, mais ce n'est pas moi. Ce sont les dieux. Pardonne-moi, Ménélas. Pardonne-moi. Pour une fois, je prêterai ma voix aux Grecs morts, à leurs alliés morts. Ne les trahis pas. Ne trahis pas leurs enfants. Toi, tais-toi! Cette femme ne m'intéresse plus. Qu'on la fasse monter dans mon bateau. Non, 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 non. Je voulais la tuer ici, sur l'heure. C'était la colère. Il est préférable qu'elle meure en Grèce. J'en reviens à ma première décision. Une chose sur deux. Regardez! Regardez! Le fou, le menteur, le lâche! Elle monte sur son bateau! Il la rejoint! Elle fera de lui son esclave! Elle régnera sur Sparte, impunie! Le crime paie! Je t'ai cru juste. Je suis folle. Il est la peste rouge, sa marque triomphante. Nos fils sont morts pour rien, pour rien. Pour rien. Hélène ne verra pas. Elle régnera. Le crime paie. Nous sommes innocents. Et tu ne restes souffrir pour rien. Le crime paie. Zeus, tu regardes du même œil impassible s'écrouler la ville qui t'honorait. Et Ménélas, emmener la Grecque dont la pudeur devrait t'offenser. Rendez-nous les cordages. Nos hommes sont morts pour rien. Hélène s'embarque, elle régnera sur Sparte. Le crime paie. Écoute, on nous sépare, nos enfants crient. Hey,
navire de Ménélas prend le large. Hélène montera à bord. Elle règnera. Nous serons violés, battus, asservis. Mais elle, la très honorable dame, la chaste épouse de Ménélas, lui apporte ses coffres. Elle y sort des miroirs d'or, et si contente, toujours émerveillée d'être aussi belle, le Cupère. Bon voyage, Hélène. Bonne route. Et crève en route. Et toi, Ménélas, cocu magnifique, crève aussi. Et que les bouches de l'eau vous avalent tous les deux, et vous rejettent sur une des plages de votre chère patrie. Et toi, putain, gonflé d'eau et verte, on verra si t'es toujours aussi belle. Et s'il grippait. Nos vaisseaux ont pris le large, sauf un, qui t'attend avec le reste du butin. Dans sa bonté, Néoptolème n'a pas interdit qu'on donne aux jeunes morts une sépulture. Ce serait trop cruel. Et nous sommes humains, nous autres d'Europe. Mais ne cherchez pour Astyanax ni pierre ni planche de cèdre. Son tombeau, le voici. J'ai l'ordre de te remettre ce corps. Fais-lui la toilette des morts. Mais vite! Vois, pour gagner du temps, j'ai commencé à nettoyer ses plaies. Il est vrai qu'il saigne encore un peu, mais tout va s'arrêter de soi-même. Presse-toi. Nous allons enterrer près d'ici. Si nous conjuguons nos efforts, le bateau pourra partir bientôt. Et je reverrai enfin ma chère patrie. Les parfums, ils bossaient Poséidon, l'ont brisé.
arrachant ses bouts que ta mère aimait tant, la tourner entre ses doigts. Je hais les miroitements rouges du sang qui sort de ton crâne. La nuit, je l'ai net regardé dormir. Peine d'avoir perdu. Toujours pour rien. Tout ça pour rien. Tu as été très malade. Tu t'en souviens? Je t'ai guéri. Épargnant une mort de hasard. Pour te réserver pour cette mort ignoble. Encore sur toutes les bouches. On reconnaîtra notre gloire et votre stupidité. Et vous n'y pourrez rien, car vous serez morts, Olympiens, comme nous. Nos frères! Oh, Dieu, non, Mère, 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 non,
trois écus. Non, tu n'iras pas à mourir chez tes ennemis. Tout à l'heure, quand on t'embarquera, tu tomberas dans mon royaume, la mer, là où je suis le seul maître. On va manger nos champs.